Tuhan di hamuna anak kami doa parmen kami mulai hati dari Tuhan dungan di calamu pasukan sopan dongan saniteon siap Tuhan menghormati apa sona marhitehima siang kami si dua guna tanyang kami agia malutu dari rumah tangga mendengar kamu si dua anak si dua puluh terkatiki dan negro dari seorang di masjid kami pasahatan kami masuk oras itu asa firman napok tinggal daun bapak sama firman to timuna anak kami do paromain kami dulu mana pas samautan firman itu jepuman horas pasah tu inata sulipade boha ngaboi berputusan ngabu kata jadi nangalap pasu-pasu pertama saripeo sebagai sejoro itu hatai mari iti na posona ala na itang yang tatamat tadi batang giat to hari natang yuto gabe perumah tangga na berbahagia rumah tangga situ bonana situ bonarismon dok boru iman sisa datangnya kita bima di anak do parumen ala ni amang pergol perkusi di seorang hari saluhuna sisada suhuto di nama jalo tuani goda asa sa jurumenna mula gabe sa juruma mula topa asa marmula dulu nami di bagas sadari on marmula nauli marmula naringga baida mama jo godang mula mulai baida mama mulai di mamang di bedamang godang mulai noai pemang asa marsok bahami tomat taribata song ni nang tomat taraja do inata sori pada bedamang majo godang sok bayi las padomu ma tu godang salah yang dia dipaksa alai amata nomor tua di bata ulun nami apala di bagas sadaro bedamang ma mulai di mamang di bedamang be godang sopa dong godang sahalai noai pemang asa uliati hami jo anak do parumen nami las badomu manong setu dopak marmeme anak dopak marmeme boru bedamang manggodang lihat jadi las badomu ma natu sapur marmeme jadi
susah. Oke, sana mah po, oke. Ada sana mah, ya susah. Apa tujuh apa kita tujuh? Juluh hami bersabda itu amat teraja nang inata soripada luluan yang kena pinar sangapan sianak kahorong di hula-hula ada sesaat yang kapertikiat tuak kahorong yang keraja dohot aka hula-hula rasa memujuk hami satu kediak kena mardongat tubuh laho pasahaton silas di rohanami di bagai satu songo di mahatanami tuak kamat teraja nang inata soripada songo ni manang dihita namar haha maranggi adorang sohu pasak kami hatau tuhamu jumolo johami mardos ditahi dohot dihami akan amar hamaranggi peparnya puta pusadora disong nunga disok kita noeng marna tapak peparannya puta opu botul noeng hita namar hamaranggi hubungan kami sangat tuhamu asados rohatta laho pashat penghataon sian peparannya opu botul sia-sia kangen satu si nomor 5 bados rohatta song ni manang di anggi doli nami peparnya puta puraja walal walap kami sangat siap kamu raja nami raja dengan tubuh dos parwata ke kabasa mati lana udah mama song ni anggi doli nami nasiam perkeruhan ima anggi doli nasi jelek kalau dos wata mau lihat di luluan napi narsangapan dihamu haha doli nami peparannya puta opo mangarosang di bagasan tikyon gokod doni nasipai maun jojo nongani harohon hipas do hami romat dapotok kamu di pojataran nabi dangon di sopogodang partukuan ni na tua-tua ima diari nam tabuhul na nitolopan ni amat tanamar tua tebata alani iya abang hahadoli nabi Pemilik kami tuk sihat donang panelimona hipas kita di pasu-pasu Tuhan di bagasan tikyon pajumpa bohi di bagasan akalas miroha padumutus hima somonani dok ni na tua-tua niapeo sige tu pangabahan di sopo dak pola berahami manise anong ngatung takas buboto hami di ulaut di bagasan sadalion nung ngatung takas lapana takas nang pakona takas donang di hatana nang di padohan nape ima di nama jalo pasu-pasu pardomas saripion yanakon ni peparsa-peparnya punta posodora abang kemampai sian hamu haha duli nami di bagasan tikion manjalo pasu-pasu pardomas saripion siat Tuhan tamar hitina pasona siat tonga-tonga di bagas ni huriai las urut ditulopi akan tua-tua laos ima nani harasom nani harohon nami di bagasan tikyon alani ima mau lihat tema perjurut apa satu mata nama tua di bata anggiat di hita di sana nomor maranggi totong di pasahat di hita na sobat pikir sakit pangtu asil sakka halbung na totong kita sisa galas di roha jangan sisa dulu narak makat kita tugijang totong kita tongrak manipuk kita totoru dia kaulaon dia katutiki nama hidroon asa firma bukti baul-baul mapasarongan
otik susadiai didok na tua-tua otik ninna sipir ni tordi godang si butong-butong ni halason asa tutik kinaweng ro firma tordinin halap na duan waeng dok dihita na marha amarangi jala tibuma nasida gabean matutu. mau lihat tema bolong ipek patubonan ni hata nami di bagasat tikyon atau adorong sopa sa kami ang kahata nauni hata na denggan raja nami raja ni nongat tubuh hahadoli atau hula semua johami lah membuat mempunai memulai ulauta di bagasat sendirion siap kami nongat tubuh sidok boti mahami hahadoli Nauli doatu. di nama jalo pasu-pasu pardongas saripion anak dohok borni huriai siap tonga-tonga di bagas joroi marhite na posona siap tohatta nunga di halasot jalan di jakor rohanami atau asa marmula dia kanauni na denggan marmula gabinina marmula horas songona nilok ni na tuan sejur mula-mula siap jur mula topa marmula di na gabe marmula di na perholasan asa tung marulu puluk badan nakto dinami dina memulai ulau di bagasat sarion sahat tu na panipulian ng totong di bagasat dame ng las loha bahay mo di hati anang gondang mula-mulai asan giat mulai yun sa punana sa tujung na non ditulong itu hatta asa may damang majol ko ng somba asa mang somba hari tumakta na magtuan ni bata doon tumakta raja ng inakta solipada tu raja na liat na ulo doon raja sibuk kahuta ni luwaton asa ang giat kami non moro tumanok kami na salamang katay denggan akan na tua-tua nang laman itu maniroy kami baik damang mali kami gondang sombay lihat tema amang namalo nami nung matutakas marulupuluk badan nang to dinami dinam di baik bodi hami godang muladan o sobat atong raja ni hahaduli di bagasat tiga tak pola sikok benong nami godang napitui asa tung diripun mulai siapona satu ujungna asa tung disipe non hita namar sisiuban disi godang liat disi godang sahala dohot godang sapur marmeme mortu somon dia penon di haro nami makalason di gokot jojo-muna di pamas-masuon ni yana kota di bagas sarion anggiat tum las maruhani badan las maruhani todimu somonani dok ni na tua-tua asa perhotong kita bodoh na apa sam di pagar sinoti molo tum otik susadi na berhadap kami anggiat masih pirni todi molo tum godang penahu pasat kami anggiat mayat tong si butong-butong si mabai las rohatta nao ma pasato ni hamone totta tomata na tua de bata godang namar sisukani na baraha barangki las disommat to godang lihat penggabian lang dia parhorasan las disommahani pasahaton ima somon uluk-uluk nami somon godang marmeme ima tu penganten baron dia nakon di peparan di opunami baik damang ma padoma di sisuni
lason makarwani di ima anak doho parumain di bagasan sadarion asa dohon nami do dan namar kulit kami sitok kamahami maula tulis tarlungo itu hawa kahahadin nami alai beruntung ipe na dapat guk tupa hukai kami naburi dapat personi muna las marhani bar las marhani tondi di pasu-pasu Tuhan ma akan taula di balian nang di huta tua katiki namangi hutroon boy uleh jala ulen gasani manggohi las di hatta alai beruntung pe kurang guk las di rohamuna Tuhan tama namanggohi akan ragam ni pasu-pasu ima dia kagajang ni umur dohon dia kahai pason dohon dia kasinadomot tuhita tuaka tiki nalang ro atau di bagasan tiki bersong ni peharo nami asata sepuluh mate song lima dan pulang naik mana deh waktu jauh sepuluh hari jauh di hata dauli hata nadengkan atau dohon nami ma di hamuna dua pengantin baru inilah semua kami ma akadomat tubuhuna di son na di bona pasung maka lason maka mulatehon bahasa-bahasa ni Tuhan di naum hot ribi hamu di bagasat tikyon atau sobat dalam ditanyang nami pe mana di dia pe hamu ano maringanan songon na di paluwah ni Tuhan di ngulumuna nalaho mandelani ari-ari ni parrumot ang muna atau donon nami do sobat hite silupan yakan itu tua sobat dalam ni tanyang nami atau donon nami ma asa hatia ma bonani hari si bahasa damatong bonani bulan tubuh masanggar lahi ditoroni sapura-sapuran asa tu sangkar ma aporik tulubang masa tua tiba kasana katiki namang itro asa dapat maditikina jupang madi bulan na gok madi tahun na tuma di hamuna anak partahi jala ulu balang doho bormuna parmas jala pareme jala tu pepeng sarma tua ma akan tua-tua tu si purdak dalam magolang di dia pehita adong amat tadi matama namang gohi akar ragam ni pasu-pasuna atong dohron nami mamusay sama padu halion asa paguhujur ma di jurung di tapian di naung gok ripe hamu di bagasan tikyon majalo pasu-pasu pardong asaripeoni di nalamang alugaho parrumah tanggoni tu dia pehamu nonton mangalaka tu sima napotan gok persaulian atau rupa tuluh halima asa sahat-sahat di soluma sahat tinukut tumotian nunga saat dia peho tuanta pasu-pasu pardonga saripeo di kamu atau tu bagasan katikin yang roh liling mahita mangulu jalan hut mahita saat taur tu panggabian saat ma tu parforasa sama lima sahat ni hata nami doh di harapa dapat kamu na kamu hahadul nami punan ya suhutul pasang nami itu kamu Maria iya badan nami marlas nirwanang hansa luhuk na lumuwi sisada suhuto di haroromuno akar watubu tukadaro sisada boru sisada anak kita sisada lulu dan sisada las nirwan alane karaja nami raja di domat tubuh di narohamu membuat atau nauli song-songoni dia kasih zaman betana kepada anak kino songon parbebir na binuannya kainata asa doron naik na songon hatan na latuan asa pirmen na poki bahul-bahul manang pasalongan di rumah to dinami sisada suruton hahaduli muna luju-luju ma nang akka pangom song-songoni matutu tangyang nami to amat teribata tuhita sa lubuk na lumuminang dihamu akang dari dinami sa airi lihat tuwa makagansang niyo si Jamal mitangan manang na di dia pemarang ngaran sa dotong ma sa airi dongani tuwa kahit so ni mahata madok unate sa kami si Sada Suton mauliate atong maulate malihamu amang pande nami amang nami pagkarias na malo nung nasikokpe di perjumpaan nami di patubonan di ulaw di bagas senarion asa tinahon tiyan na binamatu panguhatan baik damang mastityo laihut ma tuha sahatan di
Tuhan aka pamoromuna tunggu selas rohan nami iman di nama rahasuhotan tulang nami do dan tulang nami di bagai setikyo ala lihat tong tanyang kama tuamat taribata saya keluarga na berbahagia ma nasida keluarga si buat nasri roha di tonga-tonga ni hita saluhutna si sada aka hasuhuro ala di bagai setikyo di hamuna aka hula-hula nami raja nami ala mereka kami do wakon molo tumpe di bagai setikyo Babu alas rohanami, babu alas rohatta, asa lihat kamu dikiri kami satokin, asa rohami manop-manoppa hula-hula nami, alai di dok tua-tua dan sudah pulung dan sojari Maria, dan sudah morotung si patu pau nami ke nasosadia. Alani raja nami hula-hula, patu jolo ni tanyang nami, asa kita mana rumiris opun nasorok di dodok di purbatua, pilihna ni ulah utasadarion. Tubuhan anak mariris tulang nami dongan tulang nami baru torok dongan tamai sahat tuna sahur matua jadi amang permusik nami asa disomahami pasahaton sopanami turajani hula-hula nami ala humere kami tikki molotu disope kami magaliat disop kami pada pasahaton sopanami akara janami las maruhani badan las maruhani topi ala ini kami permusik nami Palma godak sopai godak liati naspadong ma saluhuk dari si
se koi pato pau nami Tuhan mula akka raja di hula nami. Dirok na dua-dua asa Bila orang nami, raja nami, alam apa yang kami ditinggi. Kalau tuh sauni beda boleh pasang tandas marani beda muna. Tas marani itu dulu sauni raja nami. Sikap ni sudah pameran muda itu dulu. Satu harta masalah kamu. Kalau tuh angkat bertiga-tiga yang baruku. Saya Tuhan di pada buah kapal ngomongan. Kalau tuh angkat pada jalan di pihak kamu baruku. Saya firma jalan segala pula. Kalau yang kena kamu lebih kamu. Saya tempat Tuhan di bagi kamu. Akka kami dari juga. Kalau ni emang baru. Sejauh nanti kalau boleh hati kurang bagi kamu. Sudah akka dulu dari kan. Akhirnya satu dari kami. Boleh hati. Kami studio, selalu masalah.
tutonga-tonga di bagas kuna. Ima na Marsiala, na Bajalo, para sumasuot, pagkakas sa Leoni, nagtauluhon ng kanito bagas joro ni Duhatay, buru namin, dohok anak muna naghera namin, buru namin nalaw paramet muna. Abang guru, tabyang kami atong dibagasan ulang tasadarion, asal iya disampet Tuhan, tuhera namin, dohon tuguru namin, hagabeon, dohas sanabon, tuaka ari na ngayon. Jadi, doktoran namin Songon nakaning nagtugog kami at kamang baru sibirritoti manang boras pirma bokki bahu-bahu nobat calongan pirma toti nuna sumina sa huton julu-julu manang pangawa pokoknya nami atau hela nami doh tugolo nami kita manarubilis topon na sumarok idolong nama perbatuan diakari na mangihok tubuh mani work namin doon dehela namin anak rilis baru torok doon na may sahat ko na sahat masulu sahat maduwan kaya noong nga sahat kami mga doon pipesta pa maswasuon doon pada masari doon ni baru namin doon hela namin sahat mahiton horas talaga biya jadi dihita rumbokan na sayan si borong-borong marpanginawa naman buruk ka Raja Manula di nama penulo sima hita itu nama kadengkau bolo saunari alama meritikki hita inna tak palama notor hita gabe oke humas kami Tuhan yang bernama atau huwa dulu mahuja kok kami huha modetok kami dia kaharomuna hudo akasilua di tangan nabi nasamuna marhite ima boras pir dohot pir di bagasat tikion doi nga ditangyak ko datulang na kenom asa dohono matotong sonan didok ni natua-tua pirma tutubokki bahul-bahul ma nang pasalongan pirma tot dita-hita na marahula-hula boru di bagas tikion luma akadalan di pasamotan atau raja nami molotung song dipe dalam ni pacak koron nami maka marteo di haromuna lasma roh ni badan lasma rohani to dibuti maka tulang Sokan ko kamu udah bikin sama nasobar kota nasobar kota bukan sampai nasobar kota di bawah dari Huria sampai itu lo tambah jalan lahir misalnya atulah tapi saya benar-benar buat dari sana sobar kota yang terus alai baru kamu buhari silo kembangan ini aku masuk kita sendiri ada program Sobat sedikit masuk apa dan ada kaitan dengan apa itu saja dengan program itu berapa pinasuna boros mari sama satu pasar itu di mata aku nanti dia tuh kene kamu mak pete hamu tuh dibukan itu teknik nama nok dokter teknik sebelum untuk sorti dia orang baru masih buat kami itu nabuat kata bahan soalnya pemilihan itu orang nami sedikit masih bertambah tanggal untuk soal ini kena mau kok nabu buka sangat tani tuh kamu nak akan membaru nami raja Manula saya bilang tadi itu binasa budina mula kamu sebagai apa nih kamu setelah sejauh itu kamu di Soro kami tulangmu marga Datu Bara terlubuh siapa pribadi Doktor pasahat kok ini ada apa ini sejak apa sih kamu jangan doktor dari lasma tubuh rohani badan lasma nak rohani patok jomuna tuh seorang bilang deket sekali tulangmu doktor dahulu masuk oleh kami dua asal tina utama orang pengarahuna tuh seorang bilang deket do di dalam amat dari wadama sirombo di mana ini kamu rohata mulak aku kasih ini kamu beri nami do baru nami ibadah setikio roh kami tulangmu do akan tulangmu maka naso di pesta masing-masing muna di bagai setikio alami bukan itu deke semuduru si pasator nami itu harus tunsong nipio pere do
Laksanaruhan ibadah mula sekolah tubik muda tubik nami mang natus nami. Di pasu-pasu Tuhan tama, si pamrumang mau tu dari saudara ng tubuhnya, si panumang ibulu mo siya, si paniyang bulu-bulu. Doon nami ma, doon sa maruhan tubuhin Tuduhangi, silih